Syalom, salama' melambi' lako kita sola nasang. La tammui allo ba'ru lan te melambi' totemo, maikomi ta umpasakka'i tu pa'inaanta, tasorong tu katuoanta tama lima mamasena Puang Matua. La tabasa sia la tanannung tu kada kaboro'na Puang Matua, ullendui pa'nannunganna ba'tu Renungan Harian Toraya, edisi allo Senin, tanggala' 12, bulan 12, taun 2022. Apa dolo dio mai la tabasa sia la tanannung tu kada mala'bi'na Puang Matua, maikomi tapalaku pa'tunduan, ta massambayang. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, lan te melambi' totemo, rampokan tukku menomba dio olo mala'bi'mi. Ma'kurre sumanga'kan, o Puang, belanna pa'tunduammi tontong mempayan lako kami simisa'-misa'ki, naurunganni lan te melambi' totemo, ma'din omokan millik untammui allo ba'ru, situang kale mana'man. Dolo diona mai la kikarang tu ma'rupa-rupa sara' pengkarangan, tu puramo mipa'kamasean lako kami simisa'-misa'ki, mamali'kan, o Puang, la umbasa sia urrangi tu diona kada mala'bi'mi, denno upa' kuasa Penaa Masallo'mi tontong urrondongkan, kima'din untandai battuananna te kada mala'bi'mi. O Ambe'ki Puang Matua lan suruga, passakkemokan sola nasang, belanna sakka' sadiamokan la umbasa sia la urrangi te kada mala'bi'mi. Iamote tu passambayangki, rampo kibawa, umpotete sanganna Puangki Puang Yesu, kimassambayang. Amin. Indo' ambe' sia sulu' sola nasang, pa'basanta lan te melambi' totemo, iamotu diala lan mai sura'na Yudas, pasala' 1, aya' 17 sae lako aya'na ma'pen-25. Kadanna Puang nakua, apa kamu te, e pa'kaboro'ku, la mikilalai tu apa napokada dolomo mintu' rasulu'na Puangta Yesu Kristus. Susitu mangkamokomi napokadan, kumua iake attu undinna la sae ba'tu pira-pira to patelle' tu unturu' kamailuan na masuangna. Tau iato mai tu umpaden kasisarakan, iamotu to umbudannan mentolinona sia tae' nanii penaa. Apa kamu te, e pa'kaboro'ku, pabantangi tu kalemi, umpoparandangan kapatongananna masallo'mi tongan, ammi massambayang narondong Penaa Masallo'. Na susito karitutui tu kalemi lan pa'kaboro'na Puang Matua, ammi tayan kamamaseanna Puangta Yesu Kristus, tu mibaa lako katuoan matontonganna. Iatu to bata-bata kamasei, sia sintakki tu tau iato mai lan mai to api ammi pamakarimanni, na lako tu to senga'na la matangkikomi ungkamasei, sia la mikagi'gi' tu tamangkale naruttakki kamoraian pa'kalean. Na lako Puang tu kuasa ungkarimmannikomi dio mai katitodoan, anna popennolo tang sayuangkomi dio olo mala'bi'na situang kaparannuan kapua, iamo Puang Matua tu misa'ri, to pakarimmanta tete dio Yesu Kristus tu Puangta, tu kamala'biran sia kakapuan sia kamatotoran sia kapaan, tempon dio mai sia totemo te sia sae lakona. Amin. Tomatuangku sia sulu' sola nasang, kadanna Puang Matua tu tabasa lan te melambi' totemo, dipopegaronto' lan misa' tema nakua, Toe manda'i kapatongananmu. Atau lan bahasa Indonesia nakua, pegang teguhlah imanmu. To matuangku sia sulu' sola nasang, iake dipemarangai tu kalingkanna to sarani dio te lino, manassa inang tontong bang sitingayo ma'rupa-rupa sangkalangan sia pettoba, la iatu bu'tu lu diona mai to tang sarani, apa sitonganna iate a'gan iate iamo dinai ussudi to sarani kumua, manassa tontong siaraka tumanan lan kapatongananna lako Kristus. Indo' ambe' sia sulu' sola nasang, Yudas tu ussa'bu' kalena taunna Kristus sia siulu'na Yakobus, ma'pakilala lako mintu' to ma'patongan kumua, anna tontong batta' sia tumanan umpengkullei umpagei kapatonganan tu mangkamo disorongan mintu' to masallo'. Ma'pakilala tu Yudas belanna bu'tu tu ba'tu pira-pira to patelle' tu unturu' kamailuan masuangna, sia umbudanan mentolinona tu mara napotangrapa' kapatongananta lako Kristus. To matuangku sia sulu' sola nasang, na umba la dikua anna den tontong matoto' sia pakulle untingoi te a'gan susito? Ullendui te pa'basan, anna den dipakilala kumua, iatu la dipamatoto', iamo tu tontong umbendanan katuoan, umpoparandangan kapatonganan masallo' lako Kristus, sia makaritutu massambayang narondong Penaa Masallo'. Ten dukato dipakilalaki' kumua, anna tontong duka dipapayan tu pa'kaboro' lako to mai to tang pakulle, dikua anna tontong duka matoto' lan kapatonganan umpengkaolai Kristus. To matuangku sia sulu' sola nasang, ullingkai kapatonganan lan te katuoan, manassa tang la dikulle ussoyanganni belanna natondiki' ma'rupa-rupa kamalamman sia katangpalambiran, apa lanmo te a'gan susite, anna den dipakilala kumua, den tu Kapenombanta tu kuasa ungkarimmanniki' dio mai katitodoan. Iamoto Puang to pakarimmananta, tete dio Yesu Kristus, tu unnampui kamatotoran sia kapaan, tempon dio mai sia totemo te, sia sae lakona. Amin. Ta massambayang. Kurre sumanga', o Puang, tu kada mala'bi'Mi, mangkamo kibasa sia kinandu lan te melambi' totemo, ullendui sura' madatumMi. Parannukan, o Puang, kumua iate kadamMi la tontong kianna rara' lan katuoangki, kima'din umpakei umpatarru'i te katuoan mipa'kamaseanpa lako kami. Bengkan kamatotoran sia kakinaan, kima'din ullingkai meloi te katuoan la kipatu lako. Iamote tu pangandoki, tu kiparampo lan sanganNa Puangki Puang Yesu, iamo Puang sia Juru Salama'ki. Amin.